Esaki ta di 3 aña cu nos tin nos Christmas Bazaar. El a cuminsa hopi chikito y locual cu nos ta haci ta nos ta bende tur productonan, e materialnan cu nos clientenan ta traha durante di henter aña. Nos tin diferente macuto, caretia, masha leuk mes, flornan y material traha di pit riet. Masha masha leuk mes, e clientenan ta hopi entusiasma. Tur aña atrobe cu nan productonan ta wordo mira. E comunidad di Aruba ta contribui masha bon mes cu e actividad aki y tambe nos tin materialnan cu ta wordo traha di palo di un voluntario cu tur aña ta haci su donacion na FAVI. Mayoria di su materialnan tambe tur a wordo bendi caba. E bazaar aki no solamente ta pa nos recauda fondo pa nos organisacion, pero tambe pa invita e comunidad pa bin wak kico tur e clientenan ta hasi y kico tur nan por. Nos tin banda musical di FAVI tambe, cu ta deleitando e comunidad cu algun pieza di Pasco. Nos tin bishita di muchanan di Colegio Conrado Coronel, cu tur aña tambe cu nan florin pa nan sea cumpra juice, algo di come y un flor pa hiba pa nan mayornan. Dia 3 di december ta Dia Internacional di Persona cu Limitacion. Tur aña ta para keto ariba e dia aki pa demostra na comunidad di Aruba kico tur ta wordo haci pa e persona cu limitacion, pero tambe kico tur e persona cu limitacion por. Awe, riba Dia Internacional di Persona cu Limitacion, nos a pasa un rato tambe na bazaar di FAVI. FAVI ta e fundacion pa esnan visualmente incapacita na Aruba. E cantidad di persona cu problema visual na Aruba ta un cantidad di 3 mil. E fundacion aki tin como cliente, cantidad di clientenan 260, kiermen un gran parti di ciudadanonan cu tin problema visual cu ainda no a ser conoci cu e fundacion aki. Awe, riba Dia Internacional aki, ta bon pa pone enfoke uno riba e fundacion aki, cu ta ricibi subsidio di gobierno pa su personal, pero banda di esey tambe ta pidi apoyo di comunidad pa nan por sigui cu nan operacion. Awe por medio di un bazaar, por ehempel, nan ta logra recauda cierto fondo, no? Pero mi mester bisa cu ta un fundacion cu ta traha duro pa esnan visualmente incapacita y un biaha mas ta duna nos motivacion y inspiracion pa e mensahe wordo transmiti na nos comunidad cu tin personanan cu tin cierto limitacion visual den e caso aki, cu nan sentidonan, no tur nan sentidonan nan tin optimalmente, pero cu si ta lanta tur dia y ta bay pa dilanti. Ta persona cu ta haci esfuerso, cu un spirito, un animo, un energia increibel y cu ta purba di aporta na nan mes desaroyo.